Өтөкенен эфирге сахасыра информационный бери студияга Татьяна Филиппова бүгүнгү бериге. Ойрутун муларыга үлек үгүрөр. Илтерхан Сөмүлөтүнөн сылжан бахары утары үлени контролдады. 2030 жылга дейин дорубуя харыстабылын салатын сайындары эркейде ырыттылар. Манчара анюларын көрсө бердегес технологиялар түөт барага ебек тутулган үлага кирега. Бүгүн Илдархана Исен Николаев ойрутун үеһинен кериен көрөн умуллары үлетигер эби ыйы керди берди. Экология министерси бете эхитинерернен республикага 19 районуңа 249 аңар тыгынчага енек 92 ойур бахары билетинер. Мантан сүрбөбүз бахары төгөрүктүлөр. Азбыт суккага 10 үйү умуллардылар. Искусственный ярдагы ыңырар циклон аан Хүрбалта азбыт күн Усмаяга Горнайга Томпого уна тааптар уюндаргар эргие көттү. Күн бүгүн Томпого ударник бөхөлөгүн тахагар 2 бахар умулараллар. Бахар тенийбетин тухугар утары оту аньян минерализованнай балаха каспыттыра. Билигин манна уанна мене алдан таханага бахардарга куттал суох, оту кетиллер. Көмөгөм чыгыс айырмобилней бөлөгө хандыгатага бахарны чаас таапта чурапчы улустарыттан келен сомого күйүнөн өйүллер. Республика оперативный штаб бахарытынан бул биге оройумутүнөн булып келбетен хебестен Ан-26, бозандировщик самолет, ардагы ыңырар самолет, кенинейдер. Ол тимигар Антон Бейхэ, ардаг түспіта үш аз болды, тада ашынты бейеріне бит, бардаг осы күйірен бұрайген, он атон бұ бағары тоқтурынейден атон тікетай бит. Оттон усалдан улугар билиген сүрүн күз бәрие сиригер 14 тыгынчагага тенибит ото умуллары гатүмүлдер. Туханнагы специалисттер итин улуктоктор турналлар. Өссө улуу сеттен эхлегитен биһин 2 киһи келен көмөлөр. Төлөн тыр дүнөн мас төбөтүгөр катаннан умуллары ролус улустук олда болар күстө хулати хигин быспат. Билиген тон арга согуру өтүттөн бөхөрөгө өтүттөн барыта толору корутулган утары уатылган турар бәгаттан бүгүнгө дейин бу ирине өтүттөнүлөр төмөктөнүлөр онтон өсө дагына төгөрүп күн устата жон бу корутулуут кырытынан жан бир караулевнени ыта тураллар анан тээрине бит бахар бөхөрөктөн тээн тон билиген улхан күчтөрлө төмөктөрүнөн тон Сыя инен берен умулланы хедем рел бар. Саха сиригер дарубия харыста болын тегин 2030 сылга дейин сайындарги эркей документунун чеген болууга тухуланмыт 10 сыллагы үлөгө жөрөлөн эбен улардан берилер. Бу тухунан Илдархан Айсен Николаев олуктоо бейни салайыны түзүбетигер этте. Келер сылларга сүрүн соргунан эленени сүз бырыгын кабан туран дарубияны чөлүгөр түхери үлете толору барыга жон сергердүкү технологиялак медицина көмөтүн салгы туханыктара олуксуйбыт ырыны диагностикалыры национальный биопарка уна здоровая Якутия ден телемит. Телемедицина сетиме арыллара торумданар. От игер элбэх үт ынаркеме. Олар ары илин кейін улыстарға Кураннан мәтчерен мәлтөг. Маныхы сыллағы бұлан төхет олан хэрей. Екатерина Мусова кәпсер. Кәдегі. Боксан бақсан. Ешен батақты. Құрушылақ кәбіттірі. Быыта түлей түн ойдан да турардаққа 5 астақ Владик ол түйінен ағылар торам астақтарын ататалығым. Ғыней бүтін ақтар ұрақтан тоғаннен иелерін көруен әрекерек бүтеге оян тақсан бир-бир ыңырталыр. Күтарқай әрен жүйінне ақ сөйілер Красноярский крайтан тардығылақтар. Онар түптені бірдағы тетеге бұ күруелек сайлыққа келен жебілен әрелдер. Оғынан баран үттеқтар әбіт. Ханга төрүртүн хелдер иген тоо курубай иген хоос болулдар. Этиши хелдер болдан сымдага спай болдандар этенгаттан кин сразу гатан кирен баралдар. Күрөлөккө ыйга 100 биен тонна үрүңүлгени ыйлдар. Ити атын кайыстывалар астырын үйлөрүн кытта мунюллан намдар күн бүгүн ага 117 тонна үйдү согутуп калатылар.
модут ысарагас арыта нялгария таптайлдар. Үлейттер маннык анан менен жаргыр бұттара 100 сыла болан сатылдары берд. Сылга 10 тонна арыны тахараллар. Ону келелек жағақтарға уғаллара жан ыларыгар табғастақ эбит. Ону келелек, ол енене сүрбе келелек жағақтар бар әтілі. Онтан күнгі 14 Ары сүйегей суарат йогурт республикаға келін үйтас арастан астанар. Күн бүгін сүйбі тыңчыттан тақсы туынна соғы топкаланнам. Бұ бұлантын 35 біргені болар. Сұнтардар 2 тыңчы 200 туыннаны астан 200 көңе елдер. Корат қайыстывалыра барыларыттан ұғылы тақсы бұттар. 76 біргені тұрымна абыттарын толыр бұттар. Субвенция муниципальный районға көрілібет 2 миллиард ағыс 2 миллион. Бүгінгі күннен муниципальный районыға 1,952 миллион бабыта. Ле алтын хетті бұрахан. Оты егер астатығын тоғын бұрахангады бұрақтақ. Үйті соғыт оқылаған соруға жинер аспыт сылларға тейбет бен сетті тұғынша 200 бен тонна астанықтақ. Олынығыр келі үйікке субсидия тәрәне қайыстыларға атчабыта бен салковай болан тұрар. Итер әрі от құран түйен оннағыр сайылықтарға сер қалтыңнан сөйілер ұрата бараллар. Бұ үйті ғымығыр оқсыр. Екатерина Мосова, Баты Игор Оқов, Нергуяна Романова, Инекенде Кировашапкин, Нам Чекускай. Томполуғын керес қалжайы бөйлеге республика промышлені сайдарғар кекке қалаты келдер біте. Манна сиртен қостонар байы болуға маңнайға қардылар оңыр бұттыра. Сихили Павел Никифров кепсир. Белинка Алханзова кадинкерлікті күмістеяқсерін аңбастан бұл бұдтіге Михаил Прокопьевич Тарабукин түрәбіт сірігер өттәққа оға сыңнелан лағырғыр дуаскатын арайдылар. 2015 сыллаға тұтылу бұд әбиекі күн бүгін оғаймақты ғоруға мұстан сайыны күнлерге білейтін қаңатар. Мұнна бәхес қасынға жауын мен бәм өз сұбының жауын. Атак энтомологияның бастан жарықтамытым, өнірі көйірдері өрпітім. Антонге ботаника, ол жы үнәйлері, антон палеонтология бұйыл. Оғылырға анан менән жоқ күскәйтін биология институттан, оны науқа академететтен научны лөхеттер кәләлілер білігі ойалылар. Бұйыл онына оған ағыз оғы бәлемненер. Оғылар научны практикасы конференциялген кітаптар бұл көзімде? Оғылар, аха, оны например, Вернадские чтения, открой себе ученого, большие вызовы, ну, Всероссийская научно-практическая конференция ГКТАНР, дипломант, это мисселяхлер. Иннекеттен бұйеттәк базатын өсі олатындары сорып тұрар. Оғылар кәлін білейін алаларығыр Гаврил Ефимов ден білдер геолог, Кирес қалжайығы түрәбіт кей атын сүгер музей көмет олақан. Гаврил Петрович түнші 1901 сыллағы ұсуянылу ұғығыр кулар көмістәк серінарай бұта. Кирес қалжай бөлігін қабылдар қабар тұтығар Гаврил Петрович Ефимов 95 сағығырынан 2 түнші сәтті алаға тұспа мандың ұлыған стелі тұтылды бұта. Бұ стелі геологтар музейдері тұтылдарға төйі күйіз бол бұта, селі зұр бұта. Манығы өйтден көрек қайнары бұ музейінің құлар онынан неждаңқы сереттен келбіт, көмістек тастар балылар. Оны бұғы тастыры манық күн өтігір көрді оны көмістері кейқарғар бұрғылар. Онтан музей дағыны оғы базатын дағыны жаныған тұран грант ұлан тұттар бұт кейінен Прокопий Ефимов болар. Кене энтузиаз әпшесіне үліхет. Музейге болағында тұғақ барысат түйін, экспонатына ақтаққа түйін, түйін чашу ғаны дәу ұлы, кенігенде түйі барта ақтаққа. Онда болағына ғылғы бейді бұл керес қалжайыға тұғақ мұсыттыр әтті күнігер, геолог Гаврипеді Ефимовтыр әбік күнігер ұрыйын мұсыттыр. Онда ұрыйын оғылыра үтчаттырам ұстандар банды күріқті үйді әбіт. О күріқті ата алданс кәрейін кереван еген. Оны әхіл промышлені тәрілті әдір үліхеттерін ұңыран күттіған ғытар бұлан бар. Сүрін соруға промышленіне суына тәсірі бір көл әлістіғіне кәлін айылқаға сұхен ұлар иеға тәсірін еннекеті түстен иеға. Павел Никифоров, Жылыстан Негентев, Саха телевидениеті Томполуға. Берине салгыбын, хүрбе бирис манчара оңюларын көрсету тұлубы тәбиектер бөдөң спортивный тәрәхінің тарға толыр бәлемнер. Бұтығынан барабытылыстыба преседателін солбуяатчы Сергей Месников әбиектері көрі кемегер ихтіндерді. Кені ұлыс кенігер 2 сылы хегер үгіс үлі ұтылы бұтын. Оны Сергей Берджігестіғ бұ кемегер білі тұпсы бұтын бәлеті әді. Номно сарсыңғыттан улахан көріқтегі бастықы сұты кирсілері сағланықтыра.
Белигин буллана биги манна олочу белем алрут, окурдук туту объектрати бүктененнер. Бу спортивная площадка, окурдук стадион, деге мунага функциональный спортивный зал объектрати бүктененнер билигин хассингаттан манна күрэхтеги итлудна мэрэхтэх. Сүрүн күрэхтеги белемин ланкардақтан биги манна олочу белем алрут, окурдук манна мандатна комиссия билигин үлэтин сагалата спортсмендер, судьялар, тренердер, келендер, бейлерин, аккредитацияларын ахандар, кинлер, анна 10 жылға келелдегер көңіл алдыр. Күз бұғы яд бөғы жон күріқтегелерін көрсе біржігісті қыт түйет барғай спортивный объект үләға кереға. Сихили Алексей Семенов. Онюга дере күні кайбат кәм қалала біржігісті күнтен күн, бікедері мүнітенден улар яр, кер кәйер. Сол есуырлар, улысалар, тупсалар, социальны солталақ тұтулар олыққа кирелдер. Олар манчары он етігір бастығы ошарат спортивный объекттер тұтулары болғымта қарағар. Әлгі стадион трибунатын көтері үтін бұ народ күйінен көмілі әмет көтер біппет. Білейім болады бұ основной трибуна оланы бейттігінші меселақ, онында табы мобильный трибуналар бартан қолбаты қат өттігінші бұлдық болады. Әлбә функциялы спортивный кейіне чақчы бұл сыл күлін тұтар үйіттен үлеліп біттірі. Бұл маңны күнгі үсістен тақса кейі кәлін арас көріңі жарықтанын сер. Икісі тәскі боқса, тұз-тұз салата, онын административны қостыр, онын тәңі гардероб, суынар сер бар болағына, алыра тәскі спортивный оңыр салы оңылымына. Спортивный оңыр залыға волейбол, мини футбол, онын білден тұрар баскетбол оңылар, онын қамы бағар түй залыға баскетбол координатта истенаға еңін тұр болағына. Бұл залға көхі сылдар, олы бәтер маңық. Көтіғым баран, залап тұтығыр, аңнан баран баскетбол ғойын жоқтырын сәп. Горнайда бір өрі тұтар үрдік сетейлерді көріңлері оғынан үтті. Оннан аң сақа сергер болуқтағыр өкіл энергияңға қатылас бат оғынан бұл жала санан үтір комплекс тұтылла тұрар. Әбейек сетерілілік толыру күйінен ақсын өтіп бір күнітен үләлеға. Бұл бастықыты әгер болғанда мелкігілібірінай ханнан пневма бестілеттерінен үті олар, екісеті әгі болғанда оғынын үтіген Аллах. Бұл қолыра бігі еменна бестілетінен онна пневма туғынан үті залығар тұра бұд. Көрігі күді бұл отын татты бұд, ұжы строй готовнас көлі олақ кәлен тұра бұд. Стадионы екітенші хүрбе сылға сағалан тұтан барбыттары, онында күн сарсын үлеттен сағалыға білден тұра стадион стандарт бұйтынан сүйрер дұрошқалақ, искусияны қонулақ, онында сана көрім төттенші кей оларыр местелақ болуы. Онында бұл мен тұрар факел зона тігір арсын, отығын әтті күнігер манчары оңылара сағалан бұд түн тұғылыр отын сағықтыра. Манан берінеті мүктебін, болғымтоға дейін мақтал, әтенге болың көрсе қадері.